Կոմիտասի պողոտայի ստվերներում, ուր ժամանակը կանգ է առել։ Մեր հայեացքներում հաւատի մի բեկոր է մնացել, հեռուն է տարել։ Մենք քայլում ենք հողի վրա, որ բազալտի տակից է բխել։ Մեր աղբերութիւնը ոչ թէ բախտ է, այլ ուխտ է, որ չի խախտվել։ Այստեղ ամէն անգմութիւն ունի ծանր ու հաստատուն։ Մենք կերտում ենք մեր օրերը առանց աւելորդ աղմուկի ու ցնդաբանութեան։ Մեր ներսում է այն կայֆը, որ կեանքի իմաստն է տալիս։ Ոչ թէ փողի փայլը, այլ այն ուժը, որ մեզ միշտ առաջ է տանում։ Մենք կանգնած ենք ամուր, ինչպէս Սարեանի գոյները կտաւին, հաւատարիմ մեր արմատներին, մեր տան հարկի տակ մնալու։ Կոմիտասի ոգին մեր մէջ է, մեր հոգում է բուն դրել։ Աղբերական կապը երբ չի կտրուի, ժամանակը չի ջնջեր։ Մեր կեանքի ճանապարհը պարզ է, ինչպէս լեռան լանջին ձիւնը։ Մենք պահում ենք մեր պատիւը, մեր սրտի մէջ մեր տունը, մեր տունը, մեր տունը, մեր տունը։ Մեր թաղի մթնոլորտը ուրիշ շունչ է հաղորդում մեզ։ Մեր ձեռքով վաստակածը բարիք է բերում, հեռացնում է վէճեր։ Մենք կողք կողքի ենք, պատրաստ ենք դժուար պահին թիկունք լինել, ոչ թէ պատերով, ոչ թէ պատերով, այլ սրտով ենք կապուած, դա է մեր ուժը։ Yeah, yeah։ Մեր կեանքի էջերը գրում ենք մեր արժանապատվութեամբ, որպէսզի մեր հետքը մնայ այս հողի վրա կուռ վկայութեամբ։ Այսօր նոր ժամանակներ են, բայց մեր վարքը մնում է հին, պահում ենք մեր տեսակը, այս պատիւն ընտրած ուղուն։ Երեւանեան մեր լեզուն մաքրել ենք ստել, որ խօսքս ծանր լինի, որպէսզի ամէն մէկը հասկանայ, հասկանայ, մեր ուխտի մէկ հասկանայ, այստեղ պատիւն է, որ թանկ է։ Yeah։ Յարգանքներս բոլորին, Կոմիտասի բոլոր եղբայրներին։ Մեր ուխտի մէջ ենք, մեր պատուի հետ, տեսաք, թէ որն է իսկական ուժը։